Hako ahut ili Sumsi So Karbi keplang pen Harbimang Ejang Harbimang Riso kapinchong tekang aron pen ili Karbi akhei atum hen up ahi ketho mate kekan asai a-ove ove nangklembom vangbomsi non puta labangso asai klemponbomlo. Lasonsi bangso aron kepavirvedetji lapen kangthundunbomji aphan mathaponsi Dungkeklangso Kalong Terang Pathu Aklam along tame Riso Ejang atum pen hen up ahi ketho mate kekan asai dengponlo. Lasonsi lakha 20 Singhason constituency ahavar kedamtang Arkoi niphai 8 arni anerlo porphai 1 apor malom pen Dungkeklangso KCS unit ahin pen patirpiponsi Bakong Terang Pathu Aklam along hen up ahi ketho mate kekan padopon. Bangso hen up ahi ketho mate kekan lake hako ahut Sumsi So Karbi keplang pen Harbimang Ejang Harbimang Riso kapinchong pinthi tekang ateng pensi hen up ahi ke-en ketho mate kekan klemponbomlo pusi lunsepo Khoyasing Terang, Langchar Terang atum pen than pachinipon. Lapen bangso ahut tirdai kache-enpon Hemphu Thanthili sitame anghoi langpong vomut vokan par-e parvi pensi mesen angtar thanpon puta kurusar atum pherangke angno nangpachinidun. Ke ilitum ke lunse keplang tangho, lukhi keplang tangho puta ilitum ke Karbi, ilitum a-Karbi ke kelu masi kelu tema, amatsi aphrang lahai ajutang nangkebi atum sitame ilitum kecheng pen kejut ilitum hala kaboche atum ta bida hikha kave pen amatsi labangso aningkan, labangso arni pu ketokdak kavedet amatsi neli ahin pen abangke labang nangpachini thekthek ko laso ajutang nangpinchong arni abangke mothe la kepinchong abangsi mo pen nangchan-iklo Harbimang Riso lake kejang asorsi nangpinchong cheng pu abangsi neli kechini nangcholo. Lasonsi Singhason ahavar amei chunbang Mohendro Ingti pen danglok kurusar Dhonsing Terang, Deuri Rongphar rong asar, Longki Terang kurusar, kethe keding manpeng kedo rong arat atum chetongdunsi ingsamjin pen hen up ahi ketho pachunponlo. Jangho do, inut ke Harbimang Riso pulo, inut ke la arong asar amatlo, sitame arong asar abangke ejangpo rangno pusi hala arong asar aphan ke irdam cholo, lapen ke hala kebonai vek abangke lason le klemlote chumeji, ajir keding ta chume oji, chubi long ajir dingkluji, hala akangduk ako kecho ahut abangke alom sovet ikdetpo, aphi ke ingtangraplo tangte cho thai detpo pusi ningkan akangthim le choji pulote ahi chubi det nangpo hala ejangpo rangno pu la arong asar abangsi pingkhasi ako la ariso atum abangsi keklem thu amatsi Harbimang Riso ako si kapinchong hako pusi lun tomo along ta nangklangdetlo. La-ansi neli ke nangpachini thekdun. News report, Karbi Anglong Live.